Ndasizakala ke ngoku kwenye into endineminyaka, I think iminyaka over 12 years. Over 12 years iminyaka ndinalo nkinga le. Iminyaka over 12. Mandicabanga kahle. Ndinale problem but komana ndibukela amavidiyo wakho, hayi ndibona ingathi ndisizakele. Iproblem yam ibiyukuthi ndaba ngathi ndine-drop. No, zange ndabe ndine-drop, ndathi kanti ndiphakama ndiyochama, ndachama igazi. Laa drop noba 2 days, 3 days. Then emveni koko ipenis laba slow kakhulu. Kwakwi-smell, ndanivumba apha kwisitho sam sangasese. Even ke ndabamba pha apha ezandleni kube livumba elingasukiyo into emingaka iminyaka eminintsi. Yahamba ke ngoku andavukelwa ke ngoku. Ndavukela kancinci or ingaqini. Then emveni kwalapho ndabana ndisebenzisa amaphilisi ke. Oodokta abayazi, abakwazi uyichana. Ndihamba oodokta, ndihamba iinyanga ezikude. Azikwazi uyibamba le nto. Ngoku ndalalela ukhuluma ngetolofiya. Ndifike ngumtolofiya. Ndamamela kusithi uthetha umtolofiya, ndaphuza wona. Hayi. Uyabona manje kungcono kakhulu. Kungcono kakhulu senditsho ndiyabonga babam kwezinye izinto because ndiyalalela oko uma ndibona amavidiyo wakho, ndisetshe kuFacebook ndikuthole phayana, ndiyalalela kakhulu. Tsho uthi ndiyabonga kakhulu baba wam, usizile.